Það er Patrik Guður, lítur að vera ánægður með sigurinn í eigum í dag. Já, já, það ekkert sjálfgefið að koma hérna ná í tvö stig. Spilum vel, Fæsper, varnarlega, markvarsla fín og fengum fullt af færum og hérna, strákvændir stóð sem mjög vel í dag, ég mjög sáttur. Eins og þú segir, þá var vörnin að spela og við fáið 16 mörk, af, nei 17 mörk, 17, að mörk á okkur á mútið IP, þú lítur að gríða lána með það. Já, já, það þú veist, það sem maður leggur allt upp með, varnarleikur og markvarsla, þetta sé svona í góðu lagi og við náðum því mjög vel í dag og sóknarlega, ég meina IP var fer með sterka 5-1 vörn sem oft erfitt að leysa en okkur tókst ágætlega og hérna, fengu síðan líka færi, við vorum svolítið að klikka á markmanninu og þeir vörðu líka vel það, hérna heiminn og hérna neini við erum bara gríðlega sáttir með að byrja hérna 2015 með sigri og nú það bara fylgja sér eftir. Þið skori 21 mark, ertu sáttir með sóknarleikinn? Já, sko auðvitað vill maður alltaf meira og hérna það verður bara að skoða það hvað við erum að fá mikið að færum. Ég meina við erum alltaf, ég veit ég, alltaf mín tilfinning, við erum að klikka tveimur vítum, við erum að fá töluvert að dauðafærum, svo við hefðum alveg geta verið í 27-28 mörkum, svo að Jú, ég meina aðalatir að við séum að fá þessi færi og þá en það þarf að nýta þau. Hvernig finnst þið strákandi koma svona undan pásunni? Mjög vel, bara þeir eru búin að, ég vissi það náttúrulega, ég fylgdist með þessu frá Katar og Óskar náttúrulega algjör toppmaður, svo ég vissi það að þeir væri í góðu standi og hérna, síðan náttúrulega Elli kominn inn í þetta líka sem hefur mjög góð áhrif á liðið, svo ég bara bjartsýnn. Takk fyrir.